Byenveni pour swiv nou bann nouvel sport ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Sanmdi pase, Komite Olenpik ek Zwe Commonwealth Sesel ti zwenn avek son bann manm, setadir bann federasyon ek lasosyasyon pour zot pas lo rapor anyel 2021 e osi fer nouvo eleksyon. Dan sa premye reportaz, nou retras en pe ki'n pase dan sa rankont li menm, kot zot ti osi aprouv zot kont finansyer. La ti annan bokou konsern ki ti ganny leve. Ti annan prezan 22 parmi 23 lasosyasyon oubyen federasyon sport ki en manm Komite Olenpik pour sa rankont, kot zot ti pou pas lo zot bann travay 2021 e rapor finansyel avan fer eleksyon pour nouvo komite. Me menm avan sa, serten ti retourn lo dernyen minutes meeting, rankont zeneral anyel ki ti fer le 18 Desanm pour lev serten pwen konsern ki zot santi zot pe ganny afekte avek ouswa ki zot pa ankor ganny en larepons. Parmi bann konsern sorti kot Federasyon Volleyball ti vizavi Zwe de Zil, kot zot pa vwar li fer sans pour aksepte, kot par egzanp, la prosen Zwe de Zil Madagaskar, zot in propoz 23 disiplin e nou Sesel pa tou ki nou pe fer. Ki mon krwar sa in vin en fe akonpli. Me letan sa kalite meeting, nou ganny diskisyon avek gouvernman pour konpran kwa ki nou pe al ladan, e apre pour nou ganny green light. Over the past years, depi zistwar International Island Games, depi 79, nou'n partisipe, e sirtou lannen ki'n swiv 79, nou'n partisipe avek en bi pour nou ganny en rating dan sa pei. E nou, Sesel, nou pa ganny en rating si nou organiz ant 12 e 13 disiplin. Larestan ki tonm dan sa ventenn la, Sesel pa fer ditou. Si nou kontinyen avek sa kalite zafer, nou pou al dan sa bann games zis konman en partisipan, akoz nou pa ni sorti ni premye, ni dezyenm, ni trwazyenm. Nou grander pei, resours ki nou annan, e kantite atlet ki nou fer. Repons Prezidan SOGA, Antonio Gopal, ki osi Prezidan KIJ, ti konm swivan. KIJ, ler mon dir KIJ, vedir bann manm de lansanm in aksepte, in aprouve 23 disiplin, me avek en rezerv. Son rezerv se ler i anvoy regleman zenero avek regleman teknik kot nou, prezan la nou pou reponn. Nou pou gete, nou pou get bann keksoz teknik avek regleman zenero osi. Dan sans ki si nou pa pe partisip dan disiplin osi, nou pou dir wi, nou pa kapab partisip dan disiplin. E tout fason, dapre regleman KIJ, fodre trwa pei i kapab partisipe oubyen dakor pour li partisip dan en sport. Si napa trwa pei, sa sport i tonbe. E sa sitiasyon ki'n arive, ki en desizyon nou ganny pran lo la, akoz Madagaskar in ofer pour li organiz sa 23 disiplin, e bann lezot manm in dakor avek sa. Lot konsern pli pertinan ki'n leve ti kot bann federasyon ti dir ki zot in anvi zwenn Minister Sport pour plizyer mwan pour diskit serten size kle ki ziska ler pa ankor ariv zanmen, e menm i annan ki'n dir la 18 mwan zot in demann en rankont. Bokou manm in eksprim zot dezapwentman e mekontantman. Pwen ki zot pe met devan lo televizyon, e zot pa pe adres bann federasyon, zot pe fer zot keksoz dan zot fason. Sa menm sa mon ti le war zot, annou met keksoz ater, parey letan ou fer lakaz. Ou bezwen met blok ater, ou pa kapab zis dir mason fer sa, se mason pa la pour mason ganny komann pour li fer keksoz fer. Vreman, sorry. So, sa menm ater ki zot ti, zot la bann reprezantan, nou ti war, nou ti ava apresye toulede, nou konpran, apresye tou zot zefor lo komite egzekitif, zot pe toulezour, toule semenn, zot pe zwenn zot, me selman mon ti fer sorti kler, pandan si demen nou koz ek minis, si ONSC pa la, i dir, ebyen, mon pa ti konnen mwan, mon pa ti konnen tel keksoz, mon pa ti tande sa bann zafer, mon pa ti konnen. Ozordi SBC la, pran sa bann lenformasyon, zot antann sa lavwa ki bann federasyon, akoz bann atlet demen pe vin demann kestyon, a, ki federasyon pe fer? Serten ti profite pour dir ki zot pa krwar dan bann gro plan ki Minister Sport i met ater san konsilte zot. Legzanp, parey bann semen ki zot pe trase la, lo Road 2024. Bann federasyon i osi anvi ki bann gro koze lo bann nouvo striktir, nouvo isi laba, i ganny enplimante an diskisyon ansanm avek zot pour zot vwar pli bon fason pour bouz devan. Ou pa zis dir nou ganny meday Olenpik, la pa ti selman pour travay pour ganny meday Olenpik. Nou bezwen koz avek zot, e zot osi bezwen konpran nou sitiasyon. Fer nou ganny en meeting, silvouple, ozordi ADM, nou pe repet ankor. Apre preske 18 mwan la, nou pa kapab war en minis, ki problenm ki annan? Annou fer sorti nou pwen kler pour dir federasyon pe demande pour war minis pour nou met nou pwen devan. Baz. Si pa pou dir nou, i pa le zwenn nou, dir nou, i pa le zwenn nou. Fini. Initil nou monte, nou konmans dir nou annan en vizyon pour ganny meday Olenpik, nou napa proper enfrastriktir. Nou napa proper coaches. En? E nou napa larzan, resours, reveni. Alor, avan ler nou zis dir sa, build up bann zafer, vizyon tou dimoun la, pour nou al ganny meday, vizyon, nou tou nou annan vizyon. Me selman pa al akselere pour zis dir koumsa, konmsi ou vini, ou nouvo dimoun la, mon envit ou pa dir vizyon, ou dir ou pa ganny meday. Sa ki nou, nou pa dakor avek. Apre, komite sortan ti osi profit lokazyon pour retras zot bann sikse an 2021, ki ti osi enkli louvertir Olympic House akote Stad Linite. E resaman, nou'n vwar sis atlet ki ti siny en kontra pour en labours Olenpik ziska 2024, kan prosen Zwe Olenpik pou fer Paris, Lafrans. Apre, zot ti koz lo zot kont finansyer, parey labitid pour 2021, ki'n ganny odit avan ganny aprouve. Zisteman, apre tou sa bann deba e diskisyon, lot moman enportan ti eleksyon nouvo komite, e la Antonio Gopal ti ganny gran mazorite sipor pour reste konman prezidan Komite Olenpik ek Zwe Commonwealth Sesel. An tou senk manm ki ti lo ansyen komite ti reisi retenir zot plas pour sa prosen manda 4 an, e sa i katriyenm manda 4 an konsekitiv pour Msye Gopal. Lot bon nouvel, i fer premye fwa ki i annan en balans total lo sa komite an term lakantite fanm, kot la an tou i annan senk zot. Pour eleksyon nouvo komite, Antonio Gopal ti le sel kandida prezidansyel pour sa pos e i ti ganny 17 vot wi parmi 22 lasosyasyon ou federasyon ki ti prezan pour li ganny en katriyenm manda 4 an konsekitiv. Gopal, ki ti vin prezidan Komite Olenpik pour premye fwa an 1992, ti en pe emosyonnel alafen sa eleksyon. Mon kontan sport. E ou a dir tou mon lavi mon dan sport. E prezan, i en bon keksoz, mon kontinyen travay pour sport. E sak dimoun i annan son plan personnel. Mon anvi ki sport i al lwen. Ziska prezan nou pankor arive ganny sa sans pour nou anmenn li lwen nou. Me mon santi pe konmans arive pour nou al pli lwen ki sa ki nou ete. Vis prezidan i Michel Baum, ki ranplas Hugues Adam, ki nepli lo komite, e Baum in deza deservi konman en manm ordiner lo ansyen Komite Olenpik. Baum ti ganny 14 vot kont 8 pour Adam ki pa ti prezan. Sekreter Zeneral Alain Alcindor in osi retenir son pozisyon apre ranport 17 vot kont Lucas Georges ki ti ganny 5 vot. Trezorye i reste Mary Banane, ki ti osi le sel kandida pour sa pos, i ti ganny 21 vot an faver parmi 22 lasosyasyon. Lo kote bann manm ordiner, Selby Dora ek Fatim Kante in retenir zot pozisyon lo komite, tandis ki Jeffrey Lagrenade, Elsia Vidot ek Nathalie Waro i bann nouvo manm ki'n zwenn Komite Olenpik e Zwe Commonwealth Sesel. E pour premye fwa, i annan senk fanm lo sa komite, an kontan chairman Komisyon bann Atlet, Simone Malbrook. Baze lo Konstitisyon Komite Olenpik Sesel, zot toultan bezwen asire ki annan senk manm ki sorti dan bann sport olenpik lo zot komite. Mon pe dir, ok, kekfwa bann dimoun i dir, "A, tro lontan ou la, i bon arete." Me selman pa koumsa ki keksoz ki mon, konmsi ou kapab panse. Mwan, mon santi ki mon kapab kontinyen kontribye dan spor. Si ou le, spor li osi en pasyon pour mwan. I pa en kestyon konmsi parey en travay. I pa en travay spor. Spor se, fodre ou en dimoun ki konmsi ki ou annan li dan leker. E se enn bann rezon ki ankouraz mwan konmsi fer mwan kontinyen. Federasyon, i pa happy avek serten keksoz. Me sel landrwa pour le moman ki kapab voice out se avek nou. Konmsi se nou ki zwenn ek zot. Par egzanp, si zot ti demann nou sa General Assembly, zot pe demande, mon pe dir sa Lasanble ki zot pe demande avek NSC, avek Minister, i war zis nou la. Prezan zot met presyon lo nou. Nou osi nou anba en kalite presyon akoz zot met presyon lo nou, i fer nou meeting pa mars konman en bon meeting, olye mars normal. An gro, pour sa prosen 4 an ki ou pou la, ki nou ekspekte vwar apartir komite? Keksoz enteresan, se ozordi pei i wish ki nou ganny en meday olenpik. Konmsi toultan Komite Olenpik in anvi ganny en meday olenpik. Nou ti pre e nou pa'n arive. Me lefet, par egzanp, Komite Olenpik i pa kapab fer en plan pour ganny en meday olenpik li tousel. I bezwen tou bann partner. La nou kontan, nou konnen pour dir pli gran, ki kapab vin nou pli gran partner, se Leta. Leta in pronons sa, e i donn nou lafors pour travay pour arive ganny sa meday olenpik. Me plan, i pa pou zis en zafer pour ganny en meday olenpik. Plan se nou bezwen devlop spor. E devlopman spor, avek sa lanons ki, mwan, pour mwan, sa lanons ki'n dir nou bezwen ganny meday olenpik, se i pou deklans en kantite keksoz ki pou vin par deryer sa, parski pour ganny meday olenpik, premyerman, ou bezwen bon baz. Ou pa kapab ganny, swazir de trwa atlet, dir ou travay lo la, ou kapab pe zis pe perdi ou letan, savedir ou bezwen en bon baz. Me laliny kot nou pe ale, akoz nou annan en group dimoun ki pe konmans brainstorm lo la, e nou pou dan en direksyon ki deklans petet keksoz. Aprezan nou pas dan foutbol, kot Bel Ombre in konn son trwazyenm viktwar pour mont sizyenm lo klasman Championship lo 9 pwen. Yer ti osi dezyenm defet konsekitiv pour Tigers ki sorti Anse Boileau. Aprezan, Bel Ombre pe target en lot viktwar kont Beau Vallon dan zot prosen match, me antretan yer Bel Ombre ti bat Tigers 3 gol lo 2. Pour Bel Ombre ki pe zwe an ble, ti'n sibi de defet dan zot de dernyen rankont. Donk, dan lespri zwe kont Tigers, ti mazinen pran 3 pwen. Me dan lot kote, Tigers osi ti'n perdi kont West Boy United, alor zot osi 3 pwen ti pran zafer ki pe zwe lo zot moral. Dan zwe la, dan premye lanmwatye, se ti plis pour sa lekip an ble, e dan 23yenm minit, zot fer en zoli mouvman, e pli tar tonm byen pour Shane Waro, e li ki pa donn keeper Wayne Atta okenn sans, Bel Ombre i senpleman pran lavans kot gol i konsernen, la ti'n ariv 1 lo 0. Tigers perdi en pti pe dan zwe, me pour Waro ti'n merit fer keksoz byen ler i reisi bat laliny defans Tiger, me pa konnen ki ti'n arive, Waro avek en kado, i zis met pour li an deor. En sans gate dan foutbol, Bel Ombre ti merit pey lakonsekans, me Tigers dan zot zwe lo latet Ned Juliette, la ti napa danze devan keeper Felimino. Bel Ombre i reste byen dan zwe dan sa premye 45 minit zwe, se zot ki gard en pti pe latet byen anler avek sa gol 1 lo 0, zot ti pe reste byen dan lavantaz. Dan dezyenm lanmwatye, Tigers i sorti avek en pti pe plis lafors, Bel Ombre i tonm en pti pe dan zot kalite zwe pa parey premye lanmwatye. Aprezan dan lespri zwe ti kler la ki Tigers ti'n zis met en pti grif an deor, zis pour li kapab fer en pti pe keksoz la dan sa rankont e osi resez sa 3 pwen ki merite. Bel Ombre en pti pe lwen dan sa rankont, dan 68yenm minit zwe, ler ki Clint Naiken li ganny met ater andan, ti annan trwa zwer Bel Ombre ki ti'n enplike dan sa enn zwe, la refri ti annan tou rezon pour li sinyal en penalti. Veteran Tigers, Anil Jacques, li i bat keeper Felimino, la skor i egal dan sa rankont, 1 partou. Ti merit repran pour sa lekip Tigers, me segonn pli tar, Bel Ombre i zis retir sa bato lo zot, alor la kaptenn Shane Elizabeth, li remet son lekip byen komann sa zwe, la ti annan en bon zwe lo lapar lekip Bel Ombre, alafen skor ti'n ariv 2 lo 1. Bel Ombre aprezan ti'n vin target sa 3 pwen, zot ti neseser parski zot ti annan lavantaz kot gol i konsernen. 28yenm minit zwe dan sa dezyenm lanmwatye, Waro li ti'n fer tou byen, me apre i war son lese i fini dan lasenn, me bann zofisye ti'n senpleman dir ki ti dan en pozisyon offside, sa gol pa konte. Bel Ombre ti ankor pe kontinyen avek bann gran boul dan 77yenm minit, ler ki Waro li ganny met ater, la ti annan fot lo Sandy Victor pour lekip Tigers, sa fwa si ti ankor penalti, me ti'n vir dan kote Bel Ombre. E Kaptenn Elizabeth pour fer son dezyenm fwa, e la keeper Antai ganny bate pour fer skor ariv 3 lo 1. Tigers la ti'n fwa en pti pe kwense, me zot ti'n perdi en pti pe kot i konsern gol la dan sa rankont. Me Tigers dan sa rankont pou toudswit refer, zot pou sorti en pti pe anba presyon. 82yenm minit, zot redwir sa skor atraver Demi Condon dan faz, li i fer skor la vin 2 lo 3. Zot pa pou kapab rod sa gol la kont Bel Ombre pour met keksoz egal e menm pran sa rankont pour zot Tigers, me zot tonbe. Me pour sa lekip Bel Ombre, akote zot trwa gol, zot pou osi montre en kart rouz anler. Lo dezyenm kart zonn, Brad Gilly, i vedir la en kart rouz, alor i pou mank lot rankont. Bel Ombre, li, i fer sir fer en rezilta pozitif, zot bate 3 gol lo 2. Performans ozordi pa tro mal. Mon krwar i enportan, nou ti devret fer en viktwar, akoz nou'n zwe, mon krwar nou'n zwe trwa, de game konsekitif, nou'n perdi 4 lo 1, 4 lo 2. E mon krwar ozordi i bon pour tim. Nou a retourn ankor dan training, petet nou a training en pe pli dir, me selman game li menm, mon krwar nou en pe deserve pour nou ganny game ozordi. Dezyenm half en pti pe, premye half nou kontrol zwe en pe plis, me selman dezyenm half, game in ase en pe balanse. Mon krwar Tigers osi, mon krwar in anvi fer viktwar, me selman an zeneral, mon kontan, mwan. Vreman, sa gol ki nou'n fer, depi ki bann la in fer vin 2 lo 1, i pa akseptab konman ou skor egalizasyon, ou sipoze pe kit ou moral anler pour plizoumwen atake ou dezyenm gol. Selman, an zeneral, apre nou dernyen match ki nou ti perdi, nou ti demann zwer pour donn nou en reaksyon an term performans. Performans i pa'n mal, selman pour mwan, mon krwar pour dir meyer tim in perdi ozordi. Nou reste touzour avek foutbol. Kot demen aksyon dan Championship pou kontinyen avek Marine Maintenance ki pou rankontre Glacis, 5h30 lo Stad Linite, e 7h30 diswar, sa pou swiv avek match Au Cap ki pou zwenn Perseverance. Antretan, dan Premier League pour bann garson anba 15 an ki'n zwe ozordi, i annan Anse Boileau West Ham ki'n fer match draw 2-2 kont Mont Fleuri Tottenham Hotspur. Sa nouvel foutbol in anmenn nou a lafen nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.